Assalamualaikum Ustaz. Bolehkah kita gunakan panggilan Tuan Sayyid seperti mana lazimnya sekarang? Tak salah. Puan Norma, kita panggil Sayyiduna, Tuan kami, penghulu kami, atau Tuan Sayyid. Khasnya mereka dari keturunan Rasulullah, Sayyid-Sayyid, yang kalau perempuannya Syarifah, Syarifah. Sebab mereka ada susur galur, salasilah dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tak salah. Malah bagi pandangan Ustaz, bukan hanya mereka dari keturunan Rasul, sesuai dengan makna as-sayyid tadi, pemimpin yang ada kedudukan yang berakhlak mulia, walaupun mereka bukan dari kalangan orang Arab, bukan dari kalangan orang-orang dari keturunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Istilah ini biasa kalau di Mesir, kalau di Arab Saudi. Ya Sayyid, kata penguasa-penguasa immigration umpamanya. Sayyid, tabur, ikut line, ikut barisan. Ya Sayyid, Sayyid ini biasa. Cuma Nabi tadi ada larang. Kalau orang yang akhlaknya tidak mulia, orang munafik, cakap lain, bikin lain, Nabi larang. Tak wajar orang itu dipanggil Sayyid. Atau our leader, pemimpin kita. Tak wajar. Sebab Sayyid membawa makna sempurna. Tadi Ustaz dah sebut, ada dua pandangan terhadap penggunaan Sayyid. Kata Imam Malik, Sayyid hanya untuk Allah saja. Tak boleh yang lain. Buktinya, Nabi larang. Ada orang memanggil beliau, Anta Sayyiduna. Bukankah itu bermakna, apalagi terhadap orang yang kedudukannya di bawah Nabi Muhammad. Namun demikian, berdasarkan dalil-dalil yang lain juga Bukhari dan Muslim, arahan Nabi, Qubu ala sayyidikum. Kepada orang Ansar, Nabi suruh, berdirilah, hormatilah pemimpin-pemimpin kamu. Bila kita combine dalil demi dalil, maka pandangan majoriti lebih kuat. Tapi dengan syarat, orang yang dipanggil Sayyid itu hendaklah mempunyai akhlak yang mulia, dan orang yang memanggil Sayyid itu dalam memuji jangan berlebih-lebihan. Okey. Yang kedua, Assalamualaikum Ustaz, saya hendak tanya, kita niat buat sesuatu mengharap ganjaran dari Allah di akhirat. Di akhirat nanti. Tetapi orang yang saya tolong memberi ganjaran atau upah, soalannya, adakah kita dapat lagi ganjaran dari Allah? Sebab saya dah ambil ganjaran di dunia. Mohon penjelasan Ustaz. Barakallahu fiik. Kita tolong seseorang, lalu orang yang kita tolong memberi sesuatu kepada kita. Dalam Islam boleh. Dalam Islam boleh. Sabda Nabi, Al-hadiyatu la turad. Hadiah jangan ditolak. Seorang sahabat pernah pergi musafir di padang pasir di satu perkampungan, ketua kampung itu sakit. Lalu sahabat Nabi ini sebagai seorang musafir dipanggil untuk merawat ketua kampung tersebut. Lalu beliau pun penuhi hajat orang kampung. Beliau baca surat Al-Fatihah kepada pesakit. Dengan izin Allah sembuh. Quran itu syifa. Nah, sebagai penghormatan, sahabat Nabi dihadiahkan beberapa ekor kambing. Lalu dia terima. Tapi dalam hatinya serba salah. Dua perkara yang dia ragu. Bolehkah merawat dengan ayat Quran? Yang kedua, boleh tak menerima upah bila orang bagi upah?
Lalu dia balik, dibawanya kambing tersebut, jumpa Nabi. Apa kata beliau? Ya Rasulullah, saya telah musafir di satu tempat, ada orang sakit. Lalu saya diminta tolong mengobatinya. Saya hanya baca Al-Fatihah kepada pesakit. Dengan izin Allah sembuh. Ekoran daripada itu, saya diberi hadiah. Beberapa ekor kambing. Pertanyaan saya, bolehkah saya merawat dengan Al-Quran? Yang kedua, boleh tak saya terima upah tersebut? Halalkah saya makan? Coba dengar apa jawaban Nabi. Singkat saja. Sayang betul aku tidak ikut kamu. Kalau tidak, aku juga dapat bahagian kambing. Ketetapan untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apa dia ketetapan Nabi? Nabi bila mendengar atau melihat sesuatu yang bercanggah dengan kehendak agama, beliau mesti tegur on the spot. Tapi dalam hal ini, Nabi tidak tegur. Malah Nabi hanya menggambarkan, sayang betul aku tidak sama-sama kamu. Kalau begitu aku juga dapat hadiah kambing seperti kamu dapat. Ini memberi isyarat bahwa perbuatan itu boleh. Ini memberi isyarat menerima upah itu boleh. Apalagi bukan kita yang menentukan. Menentukan pun tak mengapa asal dalam jumlah yang wajar. Dia tukang urut. Banyak tukang urut kita tak mau ambil berapa ikhlas sajalah. Okey, bagus. Tapi kita bagi juga, tak salah. Hatta dia letakkan, saya kalau mengurut ini, saya minta upah RM20, RM50. Juga tak mengapa, sebab itu jasa. Sebagai tanda terima kasih orang tersebut yang telah dibantu, lalu dia bagi kita sesuatu. Kita boleh terima, dan sifat orang yang dibantu itu memberi sesuatu kepada orang yang telah berjasa membantunya, juga sifat yang mulia. Coba dengar apa kata Nabi. Man lam yashkurin nas lam yashkurillah. Hadis ini dulu-dulu banyak ditulis di signboard di jalan-jalan di Malaysia. Khasnya di negeri tertentu. Apa makna hadis itu? Man lam yashkurin nas lam yashkurillah. Siapa yang tidak pandai bersyukur kepada sesama manusia, bermakna dia tidak pandai bersyukur pada Allah. Jadi kita perlu terima kasih kepada sesama manusia yang beri kita sepinggan kuih, beri kita semangkuk lauk, yang bantu kita ini dan itu. Ucap terima kasih, terima kasih. Sebagaimana sungguh banyak yang tertulis, Ustaz, kalau dah selesai ceramah macam ini, Ustaz tengok balik komen daripada para jemaah. Terima kasih Ustaz, terima kasih Ustaz. Pencerahan hari ini kami faham. Terima kasih Ustaz yang bawa bab akidah. Rupanya begitu pentingnya masalah akidah. Tidak boleh terlibat syirik. Terima kasih Ustaz. Sekedar macam itu, tak jadi masalah. Dan kita yang menerima ucap terima kasih, jangan riak. Itu saja. Itu wajar. Sebab kata Nabi, siapa yang terima kasih, tidak berterima kasih kepada sama manusia yang telah berjasa, sama dengan dia tidak berterima kasih pada Allah. Terutama orang yang paling kita perlu berterima kasih, pertama sekali dari kalangan insan, Nabi Muhammad. Yang kedua, mak bapak. Terima kasih. Itu sebabnya mak bapak kita perlu berbuat ihsan. Yang ketiga, safar, otai safar. Kita dilarang ucapkan perkataan Sayyidina dalam tahiyat salat. Begitukah Ustaz? Okey. Sedikit penjelasan. Ketika turun ayat 56 surat Al-Ahzab, Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Sesungguhnya Allah dan para malaikat bersalawat ke atas Nabi.
Oleh sebab itu hendaklah kamu, hai orang-orang beriman, bersalawatlah dan beri salamlah pada Nabi. Allah suruh kita bersalawat dan memberi salam pada Nabi. Ayat 56 Az-Zariyat. Ketika ayat itu turun, sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, Tuhan telah ajar kami memberi salam kepada Tuhan. Assalamu alayka ayuhan Nabi. Wa kaifa nusalli alaik?" Kami juga disuruh bersalawat pada Tuhan. Macam mana cara kami bersalawat pada Tuhan? Lalu Nabi ajar, "Qul Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad." Katakan saja, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad hingga akhir, tanpa menggunakan perkataan Sayyiduna. Yang datang dari Nabi tidak ada. Dari mana datangnya, Ustaz? Itu semuanya pandangan para ulama. Ini kalau ditanya ya, ada datang tak dari Nabi yang menamakan dirinya itu Sayyiduna? Tak. Cuma pencerahan yang Ustaz cenderung, tidak salah Nabi Muhammad dipanggil Sayyiduna. Macam kita sebutkan tadi. Asal jangan letak siadah mutlaqah kepada Nabi. Tak mengapa. Ustaz buat contoh. Pas suatu hari Nabi sakit. Nabi sakit. Padahal rumah Nabi dengan Masjid Nabawi sebelah saja. Waktu itu salat subuh. Lalu Bilal setelah azan, tunggu, Nabi tak keluar-keluar, minta Abu Bakar untuk jadi imam. Pengganti Nabi. Sebab Nabi sakit. Abu Bakar menolak. Jangan. Tunggu Nabi. Tak lama kemudian, diminta lagi Abu Bakar oleh Bilal. Kita dah sebut tadi. Kata Umar ibn Khattab, Abu Bakar itu Sayyiduna. Dia telah memerdekakan Sayyidana, hamba kami iaitu Bilal. Abu Bakar sekali lagi menolak. Pada kali ketiga, karena Nabi tak datang juga, begitu Abu Bakar diminta untuk jadi imam, Abu Bakar pun ke depan. Setelah ke depan, mula baca Al-Fatihah, mula baca ayat, Abu Bakar kedengaran langkah atau bunyi tongkat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masuk. Betul tak Abu Bakar adalah sahabat karib Rasulullah? Betul tak sahabat karib ni kadang-kadang dehem cara jalan, dia akan tahu walaupun tak melihat. Begitulah Abu Bakar dekatnya dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rupanya betul. Abu Bakar menoleh ke sebelah kanan. Sebab Nabi memang menggalakkan kita berada di saf yang kanan. Menoleh, bukan dengan dada ya, hanya memaling. Betul, nampak Nabi. Apa isyarat dari Nabi? Isyarat dari Nabi, apa maknanya? Teruskan. Carry on. Tapi Abu Bakar mundur juga. Abu Bakar mundur juga untuk memberi laluan pada Nabi untuk ke depan. Akhirnya melihat Abu Bakar mundur, Rasul pun ke depan, meneruskan salat. Kita ringkaskan cerita, selesai salat, Nabi tidak memarahi Abu Bakar. Kesimpulan kata para ulama, istilah Nabi, teruskan. Betul tak itu membawa makna arahan? Betul tak itu membawa makna perintah?
Mundurnya Abu Bakar ke belakang, niatnya menghormati Rasul, menghormati baginda sallallahu alaihi wasallam. Sikap Nabi tidak memarahi Abu Bakar, jangan buat macam itu. Tak ada, tak ada. Ini memberi kesimpulan hukum. Arahan dari Nabi, sebutkan saja Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kemudian kita tambah Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Penambahan Sayyid itu adalah penghormatan. Penghormatan ke atas Nabi dengan menambah Sayyid bukan suatu kesalahan. Bukan satu kesalahan. Sebab Abu Bakar tidak dimarahi oleh Nabi. Bersikap menghormati Nabi. Namun demikian, ini poin yang penting. Coba fikirkan, di antara arahan Rasul dengan perasaan menghormati Rasul, mana lebih utama? Mana lebih utama? Arahan Rasul adalah lebih utama. Mengikut arahan Rasul adalah lebih utama. Abu Bakar mundur itu sebagai penghormatan. Itu kurang utama berbanding arahan. Oleh sebab itu, kalau Nabi katakan qul Allahumma salli ala Muhammad, katakan sajalah olehmu selawat kepadaku Allahumma salli ala Muhammad tanpa sayyidina. Lalu kita pula untuk menghormati Rasul tambah sayyiduna. Itu penghormatan. Jangan kata penambahan sayyidina lebih afdal daripada Allahumma salli ala Muhammad. Boleh faham? Begitu kajian para ulama. Sebab segala perintah dari Rasul mesti yang terbaik. Adapun hasrat ingin menghormati, no problem. Asal jangan melampau. Itu sebabnya bagi yang ingin pakai Sayyidina, jangan dilarang. Silakan. Tapi kena kita set dalam minda tanpa Sayyidina adalah better, best. Sebab itu Nabi yang suruh. Ustaz kira itu pencerahan dari Ustaz. Yang kelima, safar otai safar. Nabi pernah berehat di rumahnya dengan terletak kain dan kelihatan pahanya. Adakah kita berehat itu tidak dikira aurat? Adakah kita berehat itu tidak dikira aurat? Cumanya ketika salat perlu menutup aurat antara pusat hingga lutut bagi lelaki, tapi ada juga lelaki salat terlihat lutut. Bagaimana Ustaz? Hadirin dan hadirat, aurat untuk laki-laki ke perempuan ke bila dilihat oleh orang lain, apalagi di luar rumah. Dalam rumah kita memakai pakaian yang tidak menutup aurat sempurna, tak salah. Baiti jannati, rumahku adalah syurgaku. Tidak ada kewajiban menutup aurat dalam rumah. Oleh sebab itu, kalau tidur umpamanya hanya pakai seluar pendek, apalagi panas umpamanya, bukan suatu kesalahan. Kesalahan itu bila terlihat oleh orang lain. Adapun ingat, aurat perempuan dalam dan luar salat adalah sama. Adalah sama. Oleh sebab itu istilah pakai telekung bila salat itu hanya adat saja. Oleh sebab itu bila kita pergi ke mana-mana, London ke Tokyo ke Perth, Washington, dengan pakaian yang kita telah menutup aurat itu, kita boleh salat dengan pakaian begitu. Begitu juga dalam pesawat, kapal terbang. Sah wanita salat begitu. Asalkan menutup aurat. Tak semestinya telekung. Ingin pakai telekung, silakan. Tapi jangan katakan pakai telekung itu syarat sah salat.
Salat sah, salat menutup aurat. Laki-laki pula mestilah tertutup antara lututnya hingga pusat. Itu sebabnya setengah-setengah lelaki Arab pun mereka selalu pakai seluar sampai di betis. Sampai di betis. Di bawah lutut. Jangan dikatakan mereka telah mendedahkan aurat. Nah. Sudah tertutup aurat. Dengan pakaian macam itu pun, salat kita sah insya-Allah. Jangan nampak lutut. Yang keenam, Ammar Hussein. Adakah nasyid-nasyid yang memuji Nabi sallallahu alaihi wasallam termasuk ke dalam berlebih-lebihan yang dimaksudkan? Ustaz tidak boleh jawab dengan menyebut semua nasyid tak boleh memuji Nabi. Tapi Ustaz hanya akan katakan, bila memuji Nabi itu berlebih-lebihan, itu yang dilarang. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memang wajar mendapat pujian. Itu sebabnya kata Nabi tadi mengingatkan umatnya, la tutruni kama ataratin nasara banu Maryam. Jangan kamu sanjung aku melebihi sebagaimana sanjungan orang Kristian Nasrani terhadap Isa putra Maryam. Panggil saja aku Abdullah atau Rasulullah. Nabi mau macam itu. Itu sebabnya Ustaz ada jelas beberapa hari yang lalu dalam kitab Berzanji. Setengah ulama akidah memandang sanjungan di dalam Berzanji agak berlebihan. Antara lain perkataan anta nurun fauqa nur. Engkau adalah cahaya mengatasi semua cahaya. Sedangkan al-asma'ul husna di antara nama Allah, Allahu nur. Allah adalah cahaya. Nabi pula kita katakan engkau adalah cahaya mengatasi semua cahaya. Walaupun niatnya tidak bermaksud, tapi itu dianggap oleh setengah ulama dah melampau. Sebab Nabi pernah berpesan, hindarkan syirik walau sebesar kaki semut. Maknanya kecil macam manapun syirik itu, jangan kita sekutukan Allah dengan makhluknya. Wallahu a'lam. Maryam Badar, Assalamualaikum Ustaz. Adakah kalimat Sayyid dalam tahiyat akhir itu sahih dari Nabi atau tambahan? Mohon penjelasan. Ustaz kira sudah dijelaskan terlebih dahulu tadi dari mana datangnya Sayyid sebagai penghormatan. Tapi Ustaz ingin tegaskan dia tidak datang dari Nabi. Ucapan Allahumma salli ala Sayyidina. Tapi bila ada yang menambah, tidak jadi masalah. Tidak jadi masalah. Cuma apa yang Ustaz ingat, jangan dikira penambahan itu menjadi lebih sempurna selawat kita. Selawat yang lebih sempurna adalah selawat sebagaimana yang datang dari Nabi. Yang paling tinggi, riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Innaka hamidum majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Innaka hamidum majid. Riwayat Bukhari Muslim. Riwayat Muslim saja, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ini riwayat Muslim saja yang biasanya kita amalkan oleh masyarakat Nusantara. Coba lihat kedua-dua hadis sahih itu tidak ada kata-kata sayyid. Namun demikian penambahan tak mengapa. Cuma perlu dipahami tidak salah, namun jangan mendakwa penambahan sayyidina itu menjadi lebih afdal. Sebab itu tidak datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang ke-8 terakhir. Muhammad Tayyib Yusuf. Assalamualaikum Uday. Mohon pencerahan penggunaan Sayyiduna di dalam tahiyat akhir. Allahu Akbar. Sama. Ya, mungkin saja sama sebab antara Muhammad Tayyib, Maryam Badar dan Safar Otai Safar bukan berada di tempat yang sama. Semuanya berbeza. Jadi ternyata mereka itu tanya persoalan-persoalan yang sama. Ustaz tadi ketika akan memulai nama Allah Sayyid, memang dah agak dah pertanyaan ini akan muncul.
Itu sebabnya Ustaz jawab, walaupun tidak sempurna sangat, tapi dengan buat contoh tadi, Rasulullah diganti oleh Abu Bakar mundur, itu boleh menolong kita dalam memahami perkataan Sayyid. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan pada pagi ini ada jugalah manfaatnya. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingat satu,